Importante, concepto. ¿Qué es hacer una nevera? Hacer una nevera básicamente es tirarle todas las bolas al jugador más flojo. Si hay un jugador que juega a la derecha que es muy bueno y uno a la izquierda que es muy malo, le juegas todo al de la izquierda porque el de la izquierda va a fallar. Si tú ves que el de la izquierda empieza a coger ritmo, ahí tienes que empezar a cambiar un poco hasta que se enfríe al que le estabas haciendo la nevera antes y volver a meterle otra nevera. Si ves que el otro se está cruzando mucho, fijarle un poco para que no se cruce, porque Claro, siendo este, te va a poner a cruzar. Eso es un ejemplo que lo veremos, que por ejemplo, imagínate que la izquierda se está metiendo mucho al medio para volear de derecha y nos está rompiendo por ahí. Pues entonces le jugamos las tres siguientes bolas en paralelo para que si se intenta meter, deje el hueco, le pasemos y a la que la has pasado una vez ya no se va a meter tantas veces, con lo cual ahí ya la has fijado y empiezas a volver a hacer la nevera porque ya no se te va a meter y lo vuelves un poco loco. Entonces eso hay que jugarlo según el partido se vaya viendo, hay que usar una estrategia, otra, ir cambiando y demás. Pero bueno, lo veremos en el torneo.